Shalom, kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina genduari, seh me paksana sibegiken ka nge enda Kata Dibata, i bas PJJ-nta wari enda, tanggal 11 seh 17 April 2021. E gia mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan si Mada Kuasa, i bas paksa enda Tuhan reh kami ku lebe-lebeNdu. Ate kami guna megiken kerna KataNdu si jadi pengajaren si mbaru, persinget nandangi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ajari kami, Tuhan, i bas bahan PJJ kami, gelah tangkas tuhu-tuhu kai si terjadi i bas perpulungen Kolose, banci ka nge enda ilakoken kami guna si ngena ate Tuhan. I bas gelarNdu kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta wari enda ibuat i bas Kolose 1 ayat 3 seh 8. Kolose 1 ayat 3 seh 8, kuogeken jenda nari bagenda katana. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras senari teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Seh jenda kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan. Pernah sada paksa i bas kuta kami, kutandu la kueteh, tapi kuta kami lit je sekalak mantri. Mantri enda ikataken kami nge mantri, erkiteken ia enggo ndekah marenda ras dokter Belanda. Ia me si nganting-nganting tasna. E maka reh nina dokter, "Ntah tambar si megersing ena," nina. "Si mentar, si kibul kitik, si warna pink," nina bage. Mantri ndai ka nge enda si enggo nikapkenca. E maka ikataken kami me mantri. Dokter ndai, dokter Belanda ndai lanai je, tading ia me. E maka man bana me kalak kedungen ertambar. Mantri enda ning kami labo ka lit pemetehna ntah pe pendidikenna kerna kesehatan. Erkiteken rusur nge enda temanina dokter ndai me kin. Janah i bas piga-piga kali kalak ku joh ertambar, lit rusur tambarna si erbahanca ku je nge enda kalak kerina. Reh sekalak nge enda anak perana, mesuit akalna, janah lit ka nge enda fluna sitik. Lit ka batuk-batukna sitik. E maka reh ia man mantri ndai. Reh nina mantri ndai, "Enda deh," nina, "bereken akapndu si e tambar. Aluken anak perana ndai." Maka bagena buena bulang nina. "Aku flu nge ngenca ras batukku, e ngenca maka sekel deh," nina. "E tenang ko, pan saja," nina mantri ndai. "E idah ko, bas tambar si kubereken e, je kerina tambar takalmu, je kerina tambar pilekmu, je ka nge enda tambar batukmu, je ka nge tambar paru-parum, je kerina, je ka nge kari tambar beltek, je ka nge kari tambar gatal-gatalmu pe, je ka kari tambar barehmu, je kerina nak." E maka pan saja kerina, apai kari si kena, malem ko nina. Bage ban mantri enda ndai. Kerina je. Ia teh kai je, kerina je. E maka pas nge. Malem nge ia. Nterem ka nge enda kalak malem jah, saja enggo mbulan ia kerina. Kepeken erkiteken bage nge tambarna maka enggo sakit ginjal kal kah kerina kuakap can kuteh bage. E maka kekelengen ni Tuhan. Bage nge enda lit pengakap i bas pengajaren si mbaru i bas perpulungen Kolose. Saja ope seh kita kerna perpulungen Kolose enda, perlu ka nge enda sekilas ipeseh kami man banta, gelah sieteh kai nge enda latar belakang Paulus mereken surat enda man kalak Kolose. Lit pengajaren man kalak perpulungen i Kolose maka labo banci man Jesus ngenca ertoto, labo banci kurang gegehna. Bage E maka ipesehna adi sinen kari i bas Kolose 2 ayat 11, ipesehna ka nge enda, enda me jawapen-jawapen surat Paulus nandangi permasalahen ntah pe pengajaren si papak i bas perpulungen Kolose. Sebab lit si ngatakenca maka lit nge enda aturen-aturen. Adi nen kari Kolose 2 ayat 16, aturen-aturen kerna pangan, ntah pe inemenndu, ntah kerna wari-wari mehuli, kerna bulan nguda, kerna wari Sabat, kerna awih-awih si nandangi reh. Lit ka nge enda si ngatakenca, i bas ayat si 23, enda ersembah man malekat-malekat, meteruk ukur alu pekulah-kulah ras si debanna. Si enda me enda kerina si jadi latar belakang Paulus mereken jawapen nandangi ajaran-ajaran papak si lit i bas perpulungen Kolose. Perlu ka nge ikatakenna ka je, ula lupaken kerna ajaran-ajaran Jahudi, kerna sunat e harus tetap ilakoken, adi la bage la kari komplit, nina bage. Bagi minum ka iakapna jamu tolak angin. Je kerina maduna, je kerina akar kadehna, je kerina bage. Apai kari si kena pas bagi mantri ndai lah. Adi kena tambar e, je maka tendangna bage. Kekelengen ni Tuhan. Kepeken paksa enda, enda ka nge enda ipeseh Paulus si jadi bahan PJJ-nta wari sendah, gelah kita pe nulih-nulih nginget ntah pe ngukurken, ntah pe siperdiateken ka mulihi uga kerna kinitekenta. Reh nina Paulus, ngataken bujur aku man Dibata, tetep kuinget kam. E maka kutotoken. Berita kerna persoalen-persoalen si lit i Kolose enda idatken Paulus arah Epapras. Epapras enda me si menaken perpulungen i Kolose. Labo Paulus. Paulus labo pernah seh ku Kolose, janah Paulus ku Kolose enda suratna ngenca si seh. Janah kekelengen ni Tuhan, iangkatken Paulus nge enda i bas paksa enda, ipersingetina maka kerinana enggo komplit i bas Jesus Kristus. E saja. Lanai perlu aturen-aturen si deban. Lanai perlu ngelakoken si e lebe maka sah. La perlu ngelakoken si e ka maka kerinana ka maka banci seh ku Dibata, lang. Lakoken si ah, lakoken si e. Ola jemak si ah, ola jemak si e. Pantangken si ah, pantangken si e. Labo e nge enda ate Paulus ngatakenca, ipersingetina. Labo e erbahanca komplit, tapi kerehen Tuhan Jesus, kematen Tuhan Jesus, kinikeken Kristus, e me si erbahanca enggo komplit. Je me keselamaten e. Kinitekenta cukup sada. Cukup man Tuhan Jesus Kristus, Anak Dibata. E ngenca. Lanai perlu icampur-campur kai ras si debanna. Hanya Tuhan Kristus Yesus saja. Ula kari bagi sekalak perbapan e demikin. Isungkun panditana ia. "Opa, engkai maka tutus kal kuidah kam gereja ya? Tapi nggit ka nge enda kam kuidah ercibal-cibal," nina. Reh nina perbapan ndai, "Gualah kam enda pe, Pandita. Tapi rusur nge katakenndu. Nya Aron, siras-rasken pelayanan enda, sada Aron nge enda kerina. Nya, siras-rasken gelah pedas dung kerina dahin e, nindu nge." "Bage kalah kuban, Pandita." "Maksudndu kuapa?" nina pandita ndai. "Man Jesus pe aku ersembah. Man nini bulang ndube pe ersembah ka aku. Ercibal kalah aku je. Ence nandangi kuasa-kuasa si deban pe bage kang. Roh-roh halus. Kuasa-kuasa si mentar e kupake, Pendeta, adi si hitam lang. Setan-setan si putih saja kupake. Ia saja nge enda si kupake. Jin-jin si mehuli, e pe kupake. Gelah sada tujunna. Gelah apai kari si tepatna kari kena, me enggo dung dahin e. Ntah kari apai kari si tepat, ia kari je maka mantap. E gelarna enggo kuh, Pandita," nina. Kekelengen ni Tuhan. Wari enda ikataken Paulus, lang. Adi kinitekenndu man Jesus, man Jesus saja. Intina e me. Mari silakoken kerina pelayanen e. Mari siterusken perdalanen kegeluhen enda. Mari siterusken pengarapen e, kinitekenndu man Dibata, siterusken saja si e kerina dengan satu tujuan, hanya untuk Kristus saja. E maka man banta kekelengen ni Tuhan, menarik kal kuakap kai si enggo ilakoken perpulungen Kolose. Bage begina, begina saja nge, begina saja nge enda berita, kerna Berita Si Meriah arah Epapras kang, labo arah Paulus, arah Epapras kang e ya. Ibegina berita, kerna Berita Si Meriah arah Epapras, Begina saja nge enda maka lit kemalemen ate i bas Kristus. Ibegina saja nge enda maka melias nge Kristus Yesus e. Ibegina saja nge maka Berita Si Meriah e mereken pasu-pasu. Erkiteken begina saja, turah kepeken pengarapenna nandangi surga e. Turah kepeken pengarapenna kerina nandangi kai si enggo isikapken Dibata i bas surga. La kin akapndu luar biasa e? Begina saja arah kalak, arah Epapras, labo arah Paulus. Begina saja turah kinitekenna. Enggo turah nge enda kinitekenna, ipebagesi Paulus me. Ipebagesina pengangkanna kinitekenna man Kristus Yesus. Janah kenca si e kai si terjadi? Adi sinen i bas ayat peempatken. Sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus janah keleng atendu anak-anak Dibata. Janah sinen ka i bas ayat 5, kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i surga. Kenca begina tek ia, kenca ia tek, ikelengina nge enda anak-anak Dibata. Ikelengina ka nge enda Epapras. Kekelengen ni Tuhan, kam pe ikelengi Dibata nge. Arah keleng ate Dibata man bandu, reh turahna me enda pengarapenta kerna kai si enggo isikapken Dibata i bas surga. Erkiteken pengarapen e nge si genduari si perlu ijagai nge genduari e. Pengarapen e, e me daya dorong yang menguatkan orang mempertahankan imannya dan memampukannya untuk saling mengasihi. Em pengarapen e. Pengarapen kerna surga si isikapken Dibata. E maka man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah erpengarapen. Aminna gia melala hal si terjadi, tetaplah erpengarapen. Bage bene pengarapenndu, bage me enda bene gegehndu. Bage nge enda bene pengarapenndu, bage me enda enggo reh lemahna ka nge enda daya dorong kekuatan i bas kita mentasi wari-warinta. Bage urakna pengarapenta, bage me enda daya dorong e pe semakin melemah guna mpertahanken kegeluhen bage pe kinitekenta. Genduari sue bagi bahan PJJ-nta wari enda. Adi kita tek kerna Kata Dibata, kenca sibegiken kerna Kata Dibata, kai dage nge enda silakoken tandana kita kalak-kalak si tek man Kristus Jesus? Sibuktiken dage tandana maka kita keleng ateta Tuhan, tek kita man Tuhan e, mari dage sibuktiken tanda-tanda keleng ateta. Adi nina i bas bahan PJJ-nta, ku ja dage banci situduhken tanda keleng ateta? Banci contohna ku Alpha Omega, ntah pe YKPD, milik GBKP, ntah pe PPOS, Orang Tua Sejahtera, Panti Jompo, enda si lit i bas kita lebe ya, GBKP, nce lit ka nge enda Panti Asuhan Gelora Kasih. Enda pe banci nge enda jadi saluren-saluren guna nuduhken tanda-tanda kita kalak si erkeleng ate man Dibata, bage pe engkelengi anak-anak Dibata. Keleng ate Dibata nandangi kam kerina, i bas kematenNa, i bas kinikekeNa, genduari tandana kam pe enggo ipekeke Dibata, kita enggo ipekeke Dibata, radu ras Ia kita imenangken, mari dage tuduhken tanda-tandana kita kalak si imenangken. Mari ras kita ertoto. O Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami kerna KataNdu. Ajari kami, Tuhan, tetap erpengarapen man baNdu. Erpengarapen kerna kerina si mehuli si enggo isikapkenNdu. Janah Tuhan, tek kami, i bas kegeluhen kami pe Kam si erdahin, Kam si njadiken kami, guna tetap ngelakoken si mehuli bagi si ngena ateNdu. Kami reh man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Syalom.